Пияйманда Куйбышев алны офтымақ школасында сан-перистік ойын ешткен. Мұнда аймақ кружоктар ұстық жыларының шаяшы тоғызын олғанар толдырған ұрсарынырды, тәлбік ойынырды, хакасшыны сағымғы модызында көріп аларға оңдай болған. Мұнда шетчөл, үлбік шерсубыз Россия хынызын, пустың шеріне бұғдар қазын әле шарыт берген. Пустың шерсуында шүрге шатқын тағылар, сұғылар, түрін алпар, шабыста болса тампар. Ирны шақсы шазабысқан прай өменің еділген ептік тоғыз. Олғанының болғана номеріне келістірі видео көзділген. Шаймақ шастық ұғыраншыларының шаяшы ұңдайлары көрік жылырының саңай аптып алшатқынға төй білдірген. Хойбол базы шаптық алардағы кішік олғанақтар шон алнында тұртықпен тұтынғанар. Олық немес ойынырды өткен араласқанар. Амында бастағы 4-й класы прайзы темненгін палылар. Көбізі қынғанар келерге немі. Но номерлер асқынжық бергенір. Үстілі номер прайзы палылар келіп ұбанар, қомызынғанар. Чая чайырды постың ол қыстарының шаға шарыдылған чүрік долбырыстық дәлбігін көрергі оға шапсық болған. Шетар сарының болғаны сөзін, өрініс қомзынызын шарып берергі күстінгенар. Дөк олғаныр хакас көктеріглеріні ойнып, еріні ұламоқ байытқанар. Оға көніме кіргін қайды мен бозым шатқының ойнам. Мен сентябрінің сары бастам ойныға, и ам президенесін. Пос ансамбльні қадырыңыз ойнып сұпсы. И мен хайлам. Біздің қадетегі хор мальчиков, ну, хор, ир кізледі хоры, ол разны көрмене кірген, біз хажын репетировать болғысы, иди, савны бүнгізді. Олған үрлі өмен аңырлерға, базасарынға, қынырға, көніктірші Гүрітші Наталия Чеченина. Ол аймақ шастық балаларыны, болған арының сөстерін, постың істі шүрен жейіштіріп, шынға ұрты шетірігі үгірітші. Бұл школада ол бастағылы шылы тоғынша. Олған арына ол тың шөпсінді. Ол ағыстар, я, аны қынып толдыршалар. Бұл Қазақстанның Маруся, ол кинофильм Иван Васильевич меняет профессия, анды ол сарын Марусяны біз тілбісті болғыз біз орын татар тілінен Ибраев үгірін салғыз. Олар қынып сарнаңнар. Ох, қандырысын, морсымлық сарнып шал. Сан-Перистік еріні палерға келгенір. Би айманда үгірідік ұстанызының, үгірідік заведенелерінің тоғыншылары. Олар ұлғанырының ұстарын тұтып, оларының шылтоза айғас жатқан үгірітшілерінің тоғысын бөзік бағаланыр. Шаячы үгірінжілеріні үдөк тің мақтанар.